Ee wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech zu enger neier Emissioun vu MaTV. Wéi et schonn de Gebrauch ass, gi mer am Hierscht op d'Journée de commémoration, déi direkt an deenen 3 Uertschafte vun der Gemeng ofgehale gëtt. Wéi virun 77 Joer den Zweete Weltkrich eriwwer war, stung Lëtzebuerg zesumme mat sengen Alliéierte virun de Ruine vun senge Stied an Dierfer. Eist Land huet no de battere Krichsjoren aus alle Wonne geblutt. An där leedvoller Zäit hunn d'Lëtzebuerger vun deemools schonns un déi geduecht, déi vun 1940 bis 1945 hiert Liewe fir d'Heemecht hierginn haten. Fir hirer ze denken, si mer och haut erëm zesummekomm op dëser Journée de commémoration nationale. Et ass en Dag vun Dankbarkeet. Mir kucken op dësem, eisem nationale Commémoratiounsdag zeréck un déi sécherlech däischterste Geschicht vun eisem Land. Mir denken un dat onbeschreiftlecht Leed, dat eiser Heemecht an de battere Krichsjoren tëschent 1940 a 45 ënnert dem Nazi-Okkupant widderfueren ass. Mir erënneren eis haut och un all dat Schrecklecht, wat Dausende vu Lëtzebuerger heiheem, an der Friemd, an der Ëmsiidlung, am Arbeitsdienst, an de Gefaangenelager, am KZ, an der Keelt hu misste matmaachen. Si, Lëtzebuerger, jonk a manner jonk, Männer a Fraen, kruten dat Wichtegst, wat ee Mënsch huet, nämlech hir Fräiheet, ewechgeholl. Mee akzeptéiert hu se dat awer net. Si hu Stier gebidden an si hunn och virun allem Charakter bewisen. A vill vun hinnen hunn dëst mat hirem Liewe missten dono bezuelen. Iwwer 8.000 Lëtzebuerger hunn nom Krich hir Heemecht net méi erëmgesinn. Mort pour la patrie, gestuerwe fir d'Heemecht, sou steet et geschriwwen op ongezieltene Monumenter an eise Stied an och an eisen Dierfer. Hiren Asaz vun deemools war awer net ëmsoss. Well haut wësse mir, wat fir een entscheedend Kapitel vun der Lëtzebuerger Geschicht an deenen batteren Krichsjore geschriwwe gouf. Den zéngten Oktober 1941, dat si muer 81 Joer hier, ass ee vun den Eckdate vun eisem Land, vun eiser Natioun ginn. Deen Dag haten d'Lëtzebuerger zu 97 Prozent dem Nazi-Okkupant schrëftlech ze wësse ginn, datt si Lëtzebuerger an hir Sprooch Lëtzebuergesch wier. An engem Moment vu gréisster Gefor fir d'Zukunft haten eis Virfahre vun deemools eigentlech de Mutt fir onmëssverständlech Zoustännegkeet an hirer Identitéit ze bekennen. E knappt Joer méi spéit. Den 31. August 1942 hunn daper Lëtzebuerger géint d'Aféierung vun der Wehrpflicht sech gewiert an e Generalstreik ausgeruff. 21 onschëlleg Männer hunn dëst duerno misste mat hirem Liewe bezuelen. Déi, deene mer haut mat hir Solidaritéit, hiren Asaz fir demokratesch Wäerter, fir d'Fräiheet, fir de Respekt vun hirem Matmënsch, fir Fridden a Gerechtegkeet de Grondsteen vun eisem Land senger Plaz an der internationaler Staategemeinschaft geluecht hunn, gedenke mir. Léif Leit, mir kënnen houfreg sinn op d'Lëtzebuerger vun deemools, well hir Generatioun sacrifiéiert gouf, well si an den Nokrichsjoren den Opbau vun dem Land an d'Hand geholl huet, well si d'Bausteng fir en demokratesch a virun allem e vereent Europa gesat hunn, däerfe mir haut a Fräiheet liewen an duerfir soe mir hinne ganz einfach Merci. A gutt zwéi Méint geet en neit Joer un. Jo, mir si schonn esou wäit komm. Mir haten ee flotte Summer hei zu Mamer, net nëmme vum Wieder aus, mee mat ville Manifestatiounen an dem Brill. An ech mengen, dat huet zum grousse Gros de Leit och gutt gefall. Mir hunn eng Rei vu Spuermoossnamen, déi mer ënnerholl hunn. Dir wësst och, dass zwëschent eng a fënnef, ech mengen déi mannste mierken dat, well se dann am Déifschlof sinn, wou d'Luute bei eis an der Gemeng aus sinn. Dat heescht awer net, dass d'Luuchte sollen op dem sozialen Plang bei eis an der Gemeng iwwert déi Wanterméint och aus sinn. Neen, mir hunn e flotte Programm, dee mer och dëst Joer zesummegestallt hunn, well mer der Meenung sinn, dass trotz villen Ëmstänn dat Liewen, a virun allem dat soziaalt Liewen, dat kulturellt Liewen, dat sportlecht Liewen, dass dat bei eis an der Gemeng soll virugoen. Duerfir kucke mer och Iwwer Doc, iwwer Mamer TV, wat dann alles zu Mamer an der nächster Zäit usteet. Abee, de 26 November wäerte mer eis Winter Moments hei zu Mamer aweien. Jo, mir kënne keng Skipist hunn, wëlle mer och net hunn, mir kënne keng Äispist hunn, dat wëlle mer och net hunn, mee mir hunn Ersatz, eng Alternativ fonnt, wou fir Jonk an Al villes hei an dem Kär vu Mamer do ass, fir dass ens och si zu hirem kommen, mat natierlech eisem Chrëschtmaart. Jo, et gëtt och eng Chrëschtbeliichtung, mee déi Chrëschtbeliichtung, déi fällt vläicht dëst Joer e bësse méi bescheiden aus. D'Luute ginn net grad esou grell, mee mir verzichten awer net drop, grad wéi mer och net verzichten op eng Sportsbar, wou d'Leit dann gemütlech kënnen no Feierowend sech, wa se dat da wëllen, zesummefannen. Mir kucken och, dass mer virun Enn vum Joer eng ganz Rei vu Chantieren, déi awer hu misste gemaach ginn, ech weess, dass se d'Leit bësse genervt hunn an de Stroossen, wou Ueschlëss hu misste gemaach ginn, dass déi fir de Wanter alleguerte fäerdeg sinn. A mir wëllen dann och, dass Dir. déi elo nokuckt, déi eis vläicht verfollegen um Internetsite vun der Gemeng, déi eis verfollegen um Facebook oder wou och ëmmer, dass Dir dann derbäi sidd mat enger Alters a Rentenfeier, déi selbstverständlech wäert am Dezember organiséiert ginn, mat enger Liichterprëssessioun, déi mer hu vun de Kanner an de Ären Kanner an Kannerskanner aus der Schoul. Jee, alles wäert kommen an den nächsten Wochen, an den nächsten Méint. Loosst Iech iwwerraschen. Ech hoffe just, dass mer trotz all deem, wat eis belaascht, dass mer op gutt a mat guddem Mutt a mat vill Freed op déi leschten Woche vun dem Joer zousteieren. Op jidde Fall mat Iech. Bleift drun, bleift op dem Dock a bleift bei der Gemeng Mamer. Et muss een net ëmmer alles ewechgeheien. De Repair Café, deen och zu Mamer praktizéiert gëtt, erfreet sech grousser Beléiftheet. Hei kritt sou muncher Apparat en zweet Liewe geschenkt. Et muss net alles ëmmer direkt ewechgehäit ginn. D'Repair Caféen hunn groussen Zoulaf an de Gemengen. An esou natierlech och zu Mamer. No den Aktiounen am Summer ware mer elo op déi neisten Aktioun vum Repair Café am Marxenhaus kucken. Euh, bonjour, tout d'abord, je suis en train de, de réparer une, caf une bouloire. Oui. C'est une euh, deuxième bouloire et puis je viens de remarquer que la pièce ici est, est cassée. Et puis je suis en train de regarder si, si on peut l'acheter sur euh, en pièces détachées. Et, et si on peut l'acheter, euh, bon, on va la commander, on pourra, on pourra alors remplacer ici la, la pièce et puis euh, donner une, une deuxième vie à cette, euh, à cette bouloire et je pense que la personne, euh, la cliente sera contente. Probéieren déi Saachen hei ze flécken, hei esou eng eng Monddusch, mee awer kréien et am Moment awer net hin. De Motor dréit, also d'Pompel geet, awer zitt kee Waasser. Ass am Moment net, kréie mer am Moment net hin. Dat ass ëmmer méiglech. Dat heescht, et ass och emol méiglech, dass de nach Ersatzstécker muss bestellen? Dat ass och méiglech. Also ech mengen, d'Pompel kritt een nach bestellt. Verschidden Schaltere kritt een nach bestellt, dat kritt een alles nach bestellt, jo dat ass méiglech, jo. Wéi ass dann allgemeng den Ulaf haut gewiescht hei am Repair Café? Dir gesitt jo, also et sinn e ganz Koup Leit hei, ech mengen et huet ganz grousse Succès, dat ass tiptop. Dat ass vun de Moien un? Dat ass vun, nee vun zwou Auer ass et un. Vun zwou Auer un? Jo. Wär u sech flott wann een an der Gemeng giff wierklech e feste Raum kréien, wou een eng Huwwelbänk hätt, wou Méiglechkeeten hätt Material kënnen ze stockéieren a wou dann och d'Handwierksgeschir ëmmer hei ass. Dat heescht, wou kënnten u sech d'Bierger eemol am Mount oder eemol an der Woch kënnte kommen an dann sech kënnten entweder selwer hëllefen oder gehollef kréien. Dat wär natierlech flott, wann een esou eppes kënnt fir d'Zukunft emol eng Kéier envisagéieren. An elo si mer mam Bauteschäffen Roger Negri ënnerwee. Eng Woch virun Allerhellgen gi mer eis elo an eiser Gemeng d'Kierfechter an och déi Aarbechten, déi mer soss am Kultusberäich maachen, ukucken. Dir gesitt hei, dass mer am Gaang sinn un der Caper Kierch ze schaffen. Do gëtt eng ganz nei Fassad an e ganz neien Daach gemaach. An zur gläicher Zäit hannert der Kierch si mer am Gaang eng nei Morgue ze bauen. Da gi mer eis dat elo mol kuerz ukucken. Dir gesitt hei déi nei Morgue vun der Kap. Déi wäert elo fir de Summer fäerdeg ginn. Dat gëtt sënngeméiss d'selwechte Modell, wéi mer dat zu Mamer och um Kierfecht gemaach hunn. Dir gesitt, mir ginn esou lues a lues hei fäerdeg zu Holzem mat der Place de la Résistance. Hei gesitt Der, si mer am Gaang d'Trap ze baue fir bei d'Kierch eropzegoen. Hei op där lénkser Säit, do kënnt e Lift fir Handicapéierten a mir rechnen dermat, dass mer fir Enn dëses Joers mat all den Aarbechten hei fäerdeg sinn. Déi Kierch zu Mamer ass och elo an den, innerhalb vun den nächste Mount gëtt déi fäerdeg. Dir gesitt, dass nach ëmmer d'Stee do ass. De Grond ass deen, dass de ganzen Daach vun der Kierch huet missen nei gemaach ginn. Dee war méi schlecht, wéi am Ufank ugeholl ginn ass. Mee pünktlech fir d'Opriichte vum Chrëschtmaart ass alles fäerdeg an dann ass déi Plaz hei tiptop geraumt. Hei um Mamer Kierfech, wou fréier d'Morgue stungt, hu mer elo eng 80 Caveauen am Laf vum Joer hei installéiert a sinn elo just fir Allerhellgen mat den Aarbechte fäerdeg ginn. Et ass Kiermes am Duerf an d'Sonn huet iwwer Bierg an Dall geschéngt. De Mamer Fernseh war bei der Ouverture mat derbäi. Et ass Kiermes am Duerf an de Spillmann ass do. An dat bei herrlechem Wieder zu Mamer. Hei konnt sech Jonk an Al prächteg ameséieren. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, et ass esou wäit, d'Luuchten zu Mamer sinn aus, mee d'Kiermes ass un. An och dat ass esou, he? Merci der Mamer Musek fir déi schonns gëschter Owend, haut de Mëtteg an muer de Moien an der ganzer Uertschaft Mamer ronderëmmer ginn. Ech hoffen, dass d'Keess och deementspriechend gefëllt ass. D'Leit hu méi ze bezuele fir de Stroum, mee fir iech hu se nach ëmmer eppes iwwreg. Ech sinn och frou, dass mer esou vill Manègen dëst Joer bei eis hunn an duerfir soen ech virun allem eisem Fouermeeschter, dem Patrick Kounz, villmools Merci mat sengem Jong, déi dat iwwerholl hunn. An ech soen och sämtleche Forainen Merci, dass si eisem Appell nokomm sinn, fir op Mamer rëm bei der Kiermes derbäi ze sinn. Dir gesitt, et sinn der esou vill, well hei. Dass mer dat guer net méi op der Kiercheplaz hikréien, huet awer och domadder ze dinn, dass d'Fassad frësch gemaach gëtt, do geet de Mikro schonn erëm net méi, dass d'Fassad frësch gemaach gëtt an déi Fassad, déi muss awer och geraumt sinn, well mir wäerten op der Kiercheplaz wäerte mer de Chrëschtmaart hunn an de Roger Negri huet dat fest am Programm, dass déi Aarbechte mat Daach a Fassad alles bis dann fäerdeg ass. Haut weien mer eis Kiermes an, an ech gesinn esou vill Leit wéi hei waren der scho laang net méi bei enger Ouverture. Ech mengen d'Wieder spillt och mat an ech gesinn och et si ganz vill Kanner hei. Alors nous on est venu avec nos deux jeunes enfants qui ont 2 et 3 ans et euh, ils s'amusent bien, ils ont des activités de leur âge, pêche au canard, carrousel avec euh, différents modules. qui les amuse beaucoup et donc euh, pour nous c'est autant de plaisir aussi. Le soleil est de la partie donc euh, c'est très bien. Kiermes ass eng Traditioun an ech fannen et ganz wichteg, datt mer dat och bäibehalen. Et ass de Moment esou, dass virun allem vill, si vill Spiller hei, et kann een och eppes Guddes iessen. Wat gefält Iech dann am beschten? Also ganz flott fannen ech dat hei, den Hämmelsmarsch war. Ech si selwer an enger Musek geweest an dat ass eppes wat wierklech ganz flott ass. Do sinn ech och ëmmer matgaangen, well dat war ëmmer e ganz flotte Moment. Wann een de Kanner e bëssen an d'Ae kuckt, gesäit een dat d'Kanner zefridde sinn, si mol glécklech nees kënnen och erauszegoen an d'Spiller ze genéissen. Wat wat behaalt Dir zeréck, wann Der de Kanner esou an d'Ae kuckt? Absolut. Ech mengen, mir haten eng Pandemie, et war ustrengend fir jiddweree, fir déi Erwuessen, mee virun allem fir d'Kanner. Si konnten net erausgoen, si waren doheem carrément agespaart, hunn keen däerfe gesinn an ech mengen, datt mer de Kanner d'Kandheet mussen zeréckginn. D'Familljekommissioun huet och dëst Joer erëm hir traditionell Talentshow organiséiert. Hei kënne sech déi jonk Talenter beweisen. Jo, also mir hunn hei, mir sinn elo déi drëtt Talentshow, net dass d'Kommissioun vun der Famill an dem drëtten Alter organiséieren dat. Mir hunn hei am Park Brill zu Mamer eng immens flott Bühn. Dat heescht, mir bidden de Leit am Fong oder den Talenter eng Plattform un, wou se sech kënnen austoben, wann een dat esou wëll hunn, sief et Gesang, sief et Danzen, sief et och, wann een en anert Talent huet, en Zauberer. Mir kann een vun alles, also all Talent ass wëllkomm. Mir si lo haut sou, datt mer just sangen hunn an Instrumenter. Mir hunn awer och eng Iwwerraschungsgrupp, déi eng Danse américaine mécht an do si mer ganz gespaant, ne, wéi dat ausgesäit, ne, well dat gëtt jo dann esou e Salsa-Mix, ne, an dat gëtt bestëmmt ganz flott. Mir hunn zwou Gruppen, dat heescht mir hunn der vu 6 bis 12, wou mer Kandidaten hunn an dann hu mer Grupp vun 13 bis, mir sinn op bis d'Leit fënnen, also dat kann 99 Joer sinn, dat kann 100 Joer sinn, ne, awer mir hunn Gott sei Dank, mir hunn zwar leider elo keen do dobäi, awer mir sinn op fir alles. Ok super, ech te souhaite une bonne chance an e groussen Applaus nach eng Kéier. Cette nuit intenable insomnie La folie me guette Je suis ce que je fuis Je subis cette cacophonie Qui me scie la tête Assommant harmonie Elle me dit tu paieras tes délits Quoi qu'il advienne On traîne ses chaînes Ses peines Je vous mes nuits à la Saint-Symphonie Au requiem Tuant par dépit ce que je sème Je vous mes nuits à la Saint-Symphonie Et au blasphème J'avoue, je maudis tout ce qui Chanter à 100% une chanson facile que de chanter une chanson très très difficile à, à 70%. Ça c'est un, un conseil que je pourrais te donner. Mais tu l'as tu as bien interprété quand même. Merci. This is killer. It rocks in the middle of the street. It shocks, shakes you all. I like it. Jellyfish, I like it. I'm losing little angel. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She's a hardcore and she leaves me to go go sweat. I gotta be cool, relax, yeah, get on my tracks, take the backseat, hitchhike, take a long, long ride on the motorbike, ready, crazy little thing. Go get it. I gotta be cool, relax, get hit, get on my tracks, take the backseat, hitchhike, long ride on the motorbike, and I'm ready. Crazy little thing. There goes my baby. An dëst war eis Emissioun vun haut. Ech soen Iech e grousse Merci fir d'Nokucken an ech free mech Iech an 3 Woche rëm begréissen ze dierfen. Bis dohinner, maacht et gutt a bis geschwënn.